takin ah thu limtak ngaih theih nadingin a stretch out na tawh na kizat dih vo le na kawng khawng na kuai, na khut khawng na kuai, na nung na paam, na kim na paamte zong na na nuihsan, na na maitai gawp dih vo. A tungate zong, a tungate zong maw. Amen. In hong gak cip theih khempeuh vek pia sing khia phot dih maw. Tun in na lungsim tek uah tua kipanin ah phone ka toktok nawn kei ding hi cih khawng, Facebook ka lawnglawng lo ding hi cihte pawl khawng na na gengen ding e maw, na hih cih kal ua. Amen. Khai le guai, tuni-in ah pulakna khat nei ni e, tu kum a kipan a thak, version thak maw. Topa hoih hi kei tungah, halleluiah, amen. Hi lian ei ve. New version hi lian ei maw. Amen. Kiging hia? Bangzah vei ci ding hia? 20 vei e. Thum vei ta, mata pahta Kha Siangtho tawh kipsakna ta thum vei ta ci ni leh. Ok, i khutte zal ni leh. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Halleluiah. Amen. Topa hoih hi kei tungah. Halleluiah. Amen. Topa hoih hi kei tungah. Halleluiah. Amen. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ni. Amen. Ana ding lai unla. Tu-in ah Zomi American te in ah Pasian nasemte pahtawina den ciang lak ding hang a. Tua khit tak ciangin ah siate gen peuhmah pen ZBCM Tulsa te in ah ni nga ni ta in ah home cell na kikum den ung cih zong mata hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah ciamteh ciat dingin ah mata tuni-in ah zong tha hong pia nuam ing. I vekin ah khut bengin ah Siapa le Kha Siangtho khut bengin ah tua sam ziahziah ni. Halleluiah. Ho, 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 ho. Hei, hei, hei. Amen, amen, amen. Halleluiah. I dinsa in ah la khat sa ni. In ah ko Kawlgam ah ka sak theih zel hi in ah. Zani sangin bang ci ta? Tuni hoih zaw ta teh. Tuni sangin zing ciang hoih zaw. Tua pen rap la tua sa ding. Come on. Yo, yo, yo. One, two, three, go. Zani sangin tuni hoih zaw, tuni sangin zing ciang hoih zaw, zani sangin tuni hoih zaw, tuni sangin zing ciang hoih zaw. Yo, yo, yo. Nungkal. Nungkal sangin tukal hoih zaw, tukal sangin maikal hoih zaw, nungkal sangin tukal hoih zaw, tukal sangin maikal hoih zaw. Yo, yo, yo. Nungkha. A nungkha sangin tukha hoih zaw, tukha sangin maikha hoih zaw, nungkha sangin tukha hoih zaw, tukha sangin maikha hoih zaw. Yo, yo, yo. Nungkum. Nungkum sangin tukum hoih zaw, tukum sangin maikum hoih zaw, nungkum sangin tukum hoih zaw, tukum sangin maikum hoih zaw. Yo, yo, yo. Jesu min tawh kipsak ziahziah. Woo! I vela tukin ei guai lungdam ei, Topa'n na kim thupha hong pia ngiat ta hen aw. I lawm hia guai? I sia tegel in zong thu tampi tak thun khin ta, tha ngah mahmah ing. A diakdiakin i siapa'n thu gente khempeuh pen i khangtang thu, i thuan thu tawh kizawi tawn ahih manin ah kei bang ka phawk thak tampi tak om hi. Tua bek tham lo in i siapa pen ken online khawng a mu thei zel, bang hang hiam cih leh kei paina peuhpeuh kei ma deuh a pai den kei ai cia. Sia Del ka tun takteh nungkal kuan hun zang Sia Sang hong ci zel. Tuate, Phoenix ah zong Sia Sang mah kici. Tuni bel ken makhelh kai ve kei hun zang ding. Halleluiah. Amah bel naupang mahmah lai takteh hici a koih phot hi in ah tuni kei hun hong zang hi ning in ah, hun a ngah masa ka hih man a zang kai zaw a diakdiak in ah a zahtak huai sia tampi tak om hi mah leh naupang penpen in ah hih dan in ah, a neu penpen mehgol tawi cih dan in ah hun ngah kha ka hih man a nuam mahmah ing. Zani takin zong khangnote tawh ko hun a na zang khawm khin in ah kei zong MCC ah hun ka zat khit takteh kikhawm a hong pai ing in ah khangno tampi tak tawh kimu thei man nuam mahmah ing. Zani tak ka gen mah bangah on fire ngiat khangnote tawh kimu takteh lawm ngiat hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Phatna le pahtawina sung khawngah a thadahte khawng tawh kimu leng thadah tektek e. A lawp mahmahte tawh kimu leng. Halleluiah. Sik in a sik mah a hiamsak mah bangin. Halleluiah. A lawpte mah mi lawpsak zo ai ve. Praise the Lord. Halleluiah. Tua bangin a lawp zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Nu sawm uh om takteh biakinn pai cih khawng hi lo. Nu sawm uh shima phaya jaung teh cih khawng hi lo dingin ah Pasian bia ding pen lawp ngiat ding. Halleluiah. Phatna le pahtawinate sungah lawp ngiat ding. Khutlap ding khawng zong maizum sese lo ding, khutlam ziahziah ding. Nang maizum nadingah Jesu in ah Ama nuntak lai leibat hong laksak hi kei ve. A vekpi in hong losak hi zaw ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Lungdamsa hi phiuphiau a Topa i pahtawi ding pen. Tu nitak, nitak lam mah hi mate. Tu nitak in ah a kihanthawn om hiang. Kawlgam pan zingsang lam kikhawm ka hih ciang a kong tun sawng pen tu zingsang ci zel. Ahi zong nitak nai 7 gih bang na sat khin zel e maw. A hun kikhel kei ahi ciang a, ahi zong in ah tuni in ah hih bang hun pha ngah thei kha nuam ing. Kawlgam pan kong pai ma pek in ah i siapa Sia Thang Boih tungah zong ken, Sia aw, kong pai leh hun hong ngah, hun hong pia in, ci-in ah ka na ho zel a. Aman zong nong pai thei leh ngah buang in ci ei, hong ci in ah. Hong ngah taktak ka hih man nuam mahmah ing. Halleluiah. Kong thei pawlkhat om in ah, kong thei lo zong a tamzaw. Ahi zong tuni hih bang in ah a kithei ngei lote lungdamna thu hang kimukhawm thei man Topa tung lungdam ko ing. Halleluiah. Lungdamna thu hang a kimukhawm i hih man tua lungdamna in ah tuni in ah lungdamna mah tawh inn lam hong zuansak ta hen. Na innkuan sung lungdamna bek tawh zingvai nitak vaihawm ding Topa in thupha hong pia ta hen. Na kalsuanna khempeuh ah lungdamna bekbek in ah na nuntakna sung hong puah hong zem ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A diakdiak in ah U Suan No, ko neu lai pek U Suan No hi. Ko khua Thangkai suangpi pen nidang ah SRBA Sihzang sung om in, Sia Pau Khai tawh, U Suan No tawh, Sia Ma Cingpi tawh hong nawk to, nih vei hong nawknate zo, hong zo ahi ve. Tuate ko ZBCM sung a lut hi pan in ah, tan 4, tan 5, tan 6 kim ka kah lai in ah ka theih, tun a kimu, hih lamah kimu thei man nuam mahmah. Tua khit takteh kidon khawng nasia tak a na a sem, Sia Thang Khai om hia leh, khut hong lam hen uh. Sia Thang Khai, Khai Tawng. A tung lamah maw? Lungdam ei leh, inn tua lo, a dang teng sia teng bel hong thei lua in, a dang teng hong thei kha lo ka hih manin ah tuni kithei kha hih man nuam mahmah ing. Halleluiah. Halleluiah. Kei pen Thangkai suangpi khua piang hi in ah, ahi zongin ah tu laitak Kaplei Veng ZBCM pawlpi Zion ah pastor ka sep laitak hi. Pastor ka sep zawh kum 4 sung lut khin ta. Tua ma sia bel Lai Siangtho sang khawng ah sang sia sem kha ngei ing in ah, tu laitak pen full time a Pasian nasem hi ing. In ah, beh hong gen leng hong lawng kha pawlkhat om khak leh guite beh hi ung. Guite beh hi ung. Sia Sang Bawi in ah na paina peuhpeuh ah na beh khong gen ding na hi ve hong ci in. Bang hang a maw sia ka cih leh, hi lo, na behte om leh a lungtang lawng kha leh hong sam thei ding hi hong ci ahih ciang a, a thumang hi zaw ing ei. Lungdam ei, Lai Siangtho sim ni. Luka a lian 19 a neu 10. Luka a lian 19 a neu 10. Bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa a hong pai ahi hi, a ci hi. Pasian kammal khut beng a tawh muakin kipsak ziahziah ni guai. Halleluiah, halleluiah. Pasian Tapa Jesu, mihing Tapa Jesu hong paina pen mawhsak ding, thukhen ding hong pai hi loin, a mangthangte a zong ding le a honkhia ding hong pai hi ci hi. Halleluiah. A zong ciang bek hi lo ahi ve. A muh khit takteh honkhia ding. Praise the Lord. Halleluiah. Tua tuni in nang koi ah mang na hiam? Biakinn na paipai kawmah a mang mah na hiam? Guitar na tum kawmkawm, praise and worship na makaih kawmkawm, upa, numei makai, khangno makai na sep kawmkawm a mang kha na hi hiam? Tun na manna munah Jesu hong pai ding a, nang hong mukhia ding a, tua hong khihcip khaute pan nang hong honkhia ding a. Halleluiah. Halleluiah. Siansuah ding a kisam hong siansuah ding a, suahtakna hong pia dingin ah Jesu hong pai ahi hi. Denin siapa gen bang Jesu pen mawhsak ding, thukhen ding hong pai hi lo a, dawimangpa hencipna mawhna sungah a kidiah mite a honkhia ding a hong paipa ahi hi. Halleluiah. A telsiam mi Topa thupha hong pia ngiat ta hen. Tua tuni in ah a mangthang mite a zong ding le a honkhia ding hong pai Jesu thu gen ding hi hang. Mipil mahmah le thugen siam mahmah khat in bang gen hiam cih leh, na thugenna ah Jesu thu a kihel kei leh tua pen a paikhial hi teh, ci-in na gen hi. Tuni in i bulphuh ding pen a tuamtuam om mah inteh, ahi zong hih pulpit tungah tuni in Jesu bulphuh a thu gen ding hi hang. Halleluiah. Jesu mah ultungsak ngiat ding hi hang. Halleluiah. Jesu mah sangpenna lamto ding hi hang. Zomite ka paipaina un ka thapiak pen bang hiam cih leh, Khuado pawi na bawl uh teh Jesu mun pia un. Minam, Zomi Nam Ni i bawl takteh Jesu mun pia ding hi hang. Jesu pen puaici preitat khat dan a i koih takteh dah hi. Tua mah bangin i biakna sung Jesu mun pia ding hi hang. Halleluiah. amah min thangsak a, amah min suang a, amah min thangsak vangbang ding hi hang cih pen kiphawksak nuam hang. Tua manin Jesu i cih pen a mangte, a mangthangte a zong ding hong pai a, a honkhia ding hong pai hi. Marku a lian 5 a neu 1 pan 10na sung i et takte bang kimu thei hiam cih leh, dawivei, Gadara khua dawiveipa nuntakna kimu thei hi. Dawi hong vei takte, tawmvei hong nat takte a nu le pan kem hi. A it mahmah a lawmten zong va pai in, lawm, bang ci na hia ci-in thu zong ngetsak hi. A vei tampi tak om in, ahi zong kum khat khit kum khat a vei dawi pen hong khauh tektek ahih manin a nu le pan zong kem zo nawn lo. Sikkhau tawh kikhih ta leh kikhih zo nawn, a vekpi in a botsat khin in, kuamah it nawn lo, kuamah ngai nawn lo, kuamah phawk zawh nawn lo dinmun tawh han ah na om hi. Han le mual teng kilehsuk kilehto in awng kawikawi in, khat veivei singzum suangzum peuh lai-in amah le amah kikui liamin tua bangin a nuntakna ni tum hi. Tua Gadara khua om dawiveipa nuntakna i takte kuaman phawk nawn lo hi. Nidang a itten it nawn lo hi. Nidang a phawkten phawk nawn lo hi. Nidang a hopih good morning a citen good morning nawn lo hi. Nidang lawm a citen a lawmin zong sam ngam nawn lo hi. A sungah a vei dawi pen khauh pai lua mahmah ahih manin kuamah it thei, kuamah ngai thei dinmun om nawn lo a. Ahi zongin ah Marku a lian 4na sung i et takte mihonpite kiangah a thugen laitak Jesu tawlnga in a nungzuite kiang bang ci? Gunkuang khat va zong unla, gungal kai ding hi hang, ci-in a nungzuite gunkuang zongsakin gungal hong kai uh hi. Tua dawite, dawiveipa sungah dawite hawlkhia ding Jesu a pai takte dawi zong na hong semin, tuipi hong kiloksakin, huihpite khauhtak hong nungsak a, ahi zong Jesu geelna om ahih manin tua dawite in khaktan zo lo hi. Halleluiah. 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 Tuni tak na nuntakna sungah na vei bang hiam? Bangin hong haisak hiam? Bangin na mel hong siasak hiam? Bangin it bang ngaih bang na pan it bang lo, ngaih bang lo hong tungsak hiam? Tuni tak Jesu na kiang hong pai ding a, tua Jesu geelna pen kuaman khaktan zo lo ding a, na sung om khempeuh a veksekin a hawlkhiatsak ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Mite in hong it nawn lo, hong pampai phial ta leh Jesu nang ding hong pai teuteu hi mawk hi. A tun takte a sungah dawite in thei. Bang hang? Kote thukhen ding hong pai baih site, Jesu Messiah aw. Hehpihna tak tawh bangbang ahih leh dawite sungah lutkhuan hong pia in. Guai, kei bang Jesu hi leng, a Jesu bang hi leng kei, vok pen 2000 ahi ve. Tua dawiveipa pen it bang nawn lo ahi ve. Sipuai a min tawh en leng tua dawi, sorry, vok 2000 zuak leng sum kingah ngel ding ahi ve. Kei bang Jesu bang hi leng a vok teng zuak zaw dingin ah, a vok khawite kiang panin ah, leli le ka khawng va la dingin ah, phaute va cia phei zaw dingin ah, tua dawiveipa pen a vei bang koih kha ding ka hi ve. Ahi zong Jesu in ah tua vok 2000 sangin ah dawiveipa manpha sa zaw hi. Halleluiah. Na nuntakna bangzah takin tualniam kisa in, pampai thuakin kuama phawk lo dinmun na om hang, hong phawk gige khat om a, tua pen Jesu hi. Halleluiah. Nang phawk kei kha mah ni teh, zong ngaihsut in zong nei kha mah, kei kha mah ni teh, ahi zong aman sun le zan ah hong phawk den hi. Sun le zan ah hong mitsuan den hi. Halleluiah. Halleluiah. A telsiam in Topa'n thupha hong pia ta hen. Mihing lam khat pan i manphatna gen khin hang, i manphat lo lam kigen kik leng tam lo ding hi. Bawngsi le bang suak, a meta suak hi lo maw? Ngasa khawng si khin le ngapik suak in ah i duh mahmah ve le. Mihing si khin le bang suak ahi a, lupih ci lem lo va. Bangmah man nei lo. Ahi zong Jesu in manpha hong sa hi. A sisan tawh hong tat, a nuntakna piakhia ngiat a hong lei, ama khut tektek tawh hong bawl a, a nuntakna huh hong sansuk ahih manin manpha hong sa hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in mi a bawl takteh, Pasian in mi a bawl takteh milim dinmun hi a, ama huh hong sansuk takteh tua milim pen mihing hong suakin, tua mihing in ah a mit a hon masak, a muh masak pen na dangdangte hi lo a, Pasian maitang hi. Tuni-in na pianthak ni-in ah thudang ladang thei kei ni teh, mu kei ni teh, Pasian maitang a munu a mupa hi teh. Halleluiah. Praise the Lord. Tua mah tua lai munah Gadara khua dawi veipa pen na sungah nang bang vei na hiam? Bang pawla na hiam? Bangin kha sungah hong haisak hiam? Bangin na kha mitte hong tawhsak hiam? Tuni in ah kei hi keng, i sianu i siapa hi masa kei. Jesu hong pai ding a, tua Jesu tot ding lampi pen kuaman khak zo kenteh. Na kiang hong tung tektek ding a, nang hong siansuah ding hi. Na sungah a hoih lo ngaihsutna, na sungah a hoih lo a tuamtuam zongsatna, leitung deihnate khempeuh aman hong paikhiatsak ding a, mi hoih mahmah, mi it, mi ngaihpa hong piangsak ding hi. Tua Topa khat vei khut beng, Topa tawi siahsiah. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Han lakah a mangcippa Jesu in va pai in va zong a suaktasak a, mi hoih suaksak hi. A nihna, Lungdamna Johan a lian 4 i et takteh Samaria numeinu kimu thei hi. Jesu tawh a kimu masiah pen veng le paamte gensiatna a thuak dikdeknu hi. Tua lai munah a nuntakna pen ama teel zong hi lo a, ama ut zong hi lo a, ahi zong hih pen ama i life, ama nuntakna, ama bawua ahih manin tua bang ciang tawh a tung hi a. A veng a paamte awging a zak bek pen ama thu bekbek kihuau suausuau in, uanu zawzen, tua dan, tua dan, tua dan ci-in gensiatna awging bekbek za hi. Nisimin zing a thawh takteh, nitak a lup ding takteh a veng a paamte awging, a veng a paamte kikupna, kihona awging a zakte in ah a lungsim dahsakin, khakunsakin, khitui luangsak hi. Kisuang den hi. Numei dangte in Jacob tuikhuk ah nitak nai 5, nai 4, nai 5 ni delh khit takteh tui tawi-a pai napi in, ahi zongin ah Samaria numeinu ahih leh sun nisat mahmah laitakin ah tui tawi ama kia va pai den hi. Bang hang? Amah tawh a kithuah nuam kuamah om lo. Kuaman ngai lo. Hih nu tawh kithuah leng ka minsia zaw inteh. Hih nu tawh kithuah leng kei zong minsia lawh ning. Hih nu tawh, hih nu tawh, hih nu tawh. A ut kuamah om lo. Amah bek tui tawi-a nisapi a pai thiauthiau. Ahi zong tua laitakin ah Jesu in amah dawn tua dingin na ngak khol hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang le nang kisuangin na mawhnate hangin khakunin maizumin na om laitak nangawnin nang hong mawhsak ngei lo a, na nuntakna sungah piaung le muh, transformation hong tunsak nadinga hong ngak khiankhian i Topa om hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua in Jesu hi. Jesu tawh kimuh takteh Jesu in tui hong pia in. Bang hang Judah tangval khat in kei kiang, Samaria-te kiang tui hong ngen zenzen na hi hiam? Jesu in hopih kik hi. Tua na tawitawi tui dawn lecin bel dangtak kik ni teh. Ahi zong kei kong piak tui dawn lecin cikmah hunah dangtak kik nawn lo ding bek tham loin na sung pan hinna nunna ciktui phul ding hi ci hi. Halleluiah. A kha mit kihong nai lo man thei lo. Nang tua le phelkhai na nei na maw? Leitung vai lua. Ahi zong a tawpna ah Jesu in thu kong hei lianin, na pasal sam in. Pasal nei keng, himah hi nei kei, mahte tu laitak na ompih pa zong nang pasal hi kei. A cih lian takteh a nuntakna sungah Pasian Kha Siangtho in na semin hong piangthak in. Halleluiah. Jesu tawh a kimuh khit takteh hong piangthak in, a inn ah ciah pah vingveng, en un, ka nuntakna a vekpi hong theipa Messiah tawh kimu ing. Va pai ni. Leitungah numei evangelist a sem masa penpen Samaria numeinu hi. Halleluiah. A nuntakna a tamai a khangtang thu en ve vua, pasal nga nei khinin tua lai, tua hun lai-a a ompihpa zong ama pasal hi lo, midanga a suh hi lai ahi ve. Ahi zong Jesu tawh a kimuh khit takteh a nuntakna pen hong kilumlet in evangelist numei masa penpen hong suak mawk hi. Tulaitak na nuntakna bang dinmun tung ta hiam? Mite hong muhna nang bang tan ciang tung? Ahi zong tuni-in ah Jesu tawh kimuh sawm in. Halleluiah. Jesu tawh na kimuh naknak leh, encounter with Jesus. Jesu tawh a kimu khempeuhte nuntakna kilamdanna om den hi. Praise the Lord. Halleluiah. A telsiam i Topan thupha hong pia ta hen. Judah mite in ahih leh Samaria-te gamsik lo a, zong hopih lo hi. Pathawi anitha geographical tawh en leng tua gam pen Judah mite in sik nuam lo hi. Ngeina nam, ngeinate tawh en leng, misit lo kabiah mite tawh a ci teuteute hi napi in Jesu in tua gi khempeuh khenga Samaria numeinu kiang va tung hi. Halleluiah. Mite in bylaw a tuamtuam nang tawh nang hong khih mah inteh, hong khih theih nadingin ah gi si i cih gi tampi tak nei mah inteh. Ahi zong tuate khempeuh Jesu in khengval a, na kiang hong tung dinga na nuntakna hong lumletsak nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. A telsiam i Topan thupha hong pia ngiat ta hen. A thumna kua nuntakna en ding hiam cih leh, Luka lian 19 den a i simna sungah bang kimu thei hiam cih leh, Zakhe nuntakna kimu thei hi. Zakhe zong siahdong khat hi a, a hau khat hi a, mi zahtak khat hi napi in a mang khat ahi ve. Judah mi hi napi in, Abraham suan le khak hi napi in a mang kiukiau khat om hi. Ei sung zong pawlkhat a thu mudan a tu khiukheu pawlkhat, a mang khiukheu pawlkhat om kha ding hi ve. Topan hong lawng ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A tua dan a piangthak le bang lah, a piangthak lo le bangte pen haksa deuh se ahi ve. Ahi zong i Topan sep lah nei lo hi. Mi a ding haksa mah inteh, na zi a ding haksa mah inteh, na pasal a ding haksa mah inteh, Pasian tawh hi peuh le a piang thei lo khat zong om lo. Halleluiah. Halleluiah. Zakhe zong nei napi in, pil napi in, tei napi in, a nuntakna sungah a kisam khat om den hi. Siahdong khat ahih manin a minamte in it lo ngai lo hi. Ei bang khamtung khawng zing i thawh takte, hei, na tho nuam uh hiam, zinpha, kihotsan ziahziah nuam lua hi ve. Zakhe tua bang a hopih ding om lo hi. Depression lut hi. Sum nei hi en leh sum nei veng aw, siahdongpa hi veng aw, tua sumte in lungkimna pia zo lo hi. A veng a paam community nuithui muh pen ngah lo hi. Ka sungtawng a kisam khat om ve aw ci-in a ngaihsutsut laitakin Jericho khua-ah Jesu hong pai ding hi cih tua thu hong za hi. Halleluiah. Tua Messiah i cih pen tangah i pupate gengen hi lo maw ci-in lunggulhna khat nei hi. Jesu tawh kimuh sawm ngiat hi. Halleluiah. Jesu tawh kimu leng pawh hih ka depression khempeuh aman hong vengsak ding a, Jesu tawh kimu leng pawh ka vengnu ka vengpa i hong muhdahnate khempeuh veng ding hi ci lunggulhna le theihtelna khat nei manin Jesu muh ding, Jesu muh sawm ngiat ah hong kithawi hi. A puan hoih penpen hong silh, man sungah hong ki-en, hong kipuahpuah takteh amah le amah i a ne a thanemna khat hong mu. Kei le ka tun a tom a, mihonpi sung pai ding hi leng Jesu ka mu zo mah tam. Satan in sunglam attack mate, a sunglam pan hong taikhai ta. Paidah mai o. Na tun tom ei takteh. Pharisee-te a tun sang thei mahmah ei. Siampite a tun sang thei mahmah ei. Mipite lakah nang pai lecin Jesu mu tuan kei ni teh. Paidah le lo, a sungtawng a dawi in na sem. Zetna in amah khaktan nuam. Amah zong man sungah a ki-et takteh tun tom kisa mah e, niam deuh mah veng aw, paidah mai leng. Ahi zong pai veve leng hoih inteh. Ka pai lo thei lo ding hi. Tangtawng pekah ka veivei hih depression pen suahkhia nuam ta ing. Jesu muh sawm ning, khentat, niamniam sangsang kisai lo pai ding, hong paikhia. Mihonpi sung hong tun takteh a tun niam ahih manin Jesu hong mu zo lo ahi ve. En en ta le hanciamciam ta le mu zo lo. Mauvom Pauno, David Pauno in ah a ki-enna khatah, USA ka pai lai airport ka tun takteh pawlpite in hong muak in ah, kei la ka tun zawh nai khat bang pha ta, phone hong se, sia hong tung nai lo maw hong ci ci. Tung khin mah veng aw, hong mu lo maw? Hong zongzong hong ei. Hong zong kei in ah hong mu tuan lo ci. Tuate a mai-ah om Mangkangte khat khit khat, khat khit khat ciah, khat khit khat, khat khit khat a ciah khit takteh a king khatah Sia Pauno na ding velval hi ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh a Mangkangte gol thei lua, sang thei lua ahih cianga a zongzongte in Sia Pauno mu zo lo. Mi a bei khit takteh a Sia Pauno, aw nang le tua la na tu ta dia ci-in khat le khat kinuihsan beva in ah ka ciah khawm uh hi ci ahi ve. Amah a gen tektek man a gen ngam hi ing. A mai-ah a liah Mangkangte a bei khit takteh Sia Pauno kimu thei pan hi. Zakhe dinmun zong a mai-ah a liah mihonpite hong bei khit takteh Jesu mu pan ding hi mawk ahih manin sawtpi tak a ngak kul dingah a khantawn Jesu muh loh zong hi thei lai hi. Lungsim sung ngaihsun, Jesu muh loh theih loh ahih manin hih theite kung tung kahto leng ci hong ngaihsun. Kahto leng la mi in hong mu leh hih sia dong pa aw, zani mahmah hoih lai va bang hun hong kipan ahi tan. Gentehna denteh thu ka gen khit takteh kei hih tung khawng hong leng kei leng, i siapa bang hi peuhmah hiam, a saikho lam khawng piahtana om hiam ci-a hong man ngeingai pawlkhat om ding na hi ve bua. Ngaihsun, Zakhe zong kahto ding ngaihsun. Mi in a hai hong sa phial tam aw ngaihsunsun. Maizumna ka tuak phial zong tuni bek hi hen. Jesu tawh kimu khin leng ka maizumna, ka depression khempeuh veng ding hi ci. A upna pen khauh pai zaw ahih manin theite tung kahto hi. Halleluiah. tua theitek tung tun takteh a gal a Jesu a pai phei leuleu pen mu hi. A lungkim lua, ka muhnop Jesu mu khin ta ngei, a lungkim citak kim hi. Ciah ni ngei. 地標位. Kawlte pau le 地標位. Tin dong mah piau. Si leng zong manpha ta hi, si leng zong lungkim ta ngei, tua ciang ama ngaihsutna. Ahi zong lunggulhna taktak tawh Jesu mu dinga a paipa lungtang pen Jesu in thei ahih manin, tua theitek kung ciang tangtak a pai ciuciau in kuamah hopih loin, tua theitek kung nuai tun takteh Zakhe, hong kumsuk in. Halleluiah. Bang hang Jesu in Zakhe min thei tam? A birthday la kisam lo dinga, a nauphuah lai le a kidong hi lo dinga, a lunggulhte min na leng a thei i Topa hi. Halleluiah. Tua Topa khatvei khut beng tawh pahtawi ziahziah. Praise the Lord. Halleluiah. Na lunggulh naknak le hong thei lua hi. Hong thei ka min. Aina. Hong thei ka ngaihsutna. Hong mu ka luan khite, hong dawng den hi sapciang. Halleluiah. A lunggulhna khauh pai lua mahmah in Jesu in a min na leng thei hi. Lai Siangtho sungah na lutunga samzang om zah nangawn Topa in hong thei hi ci hi. Halleluiah. Kei bang ka samkang pawlkhat om. Ka sam vekpi gen lo, ka samkang zang bangzah om hiam cin ka zi in zong thei kenteh. I duh teng zong a thei khin zo nai lo hi mawk ahi. I ki-it mahmah, i kingaih mahmah hang khat le khat zong a kitel lote hi hang ei guai. Ahi zongin ah i Topa in i vek siksek ah i ngaihsutnate khempeuh gen lo. I lutungah sammal bangzah om hiam, bangzah pulh khin hiam, bangzah kang khin hiam, bangzah kawi hiam, a vekpi in a thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Na sungtum na pusuahna khempeuh thei hi. Na beidonna thei hi. Na lunglen na khuangaihna thei hi. Na depress-na thei hi. Na nuamna zong hong thei hi. A vekpi in hong thei i Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Zakhe a lunggulh ciang bek hi a, Zakhe hong kumsuk in tuzan na inn ah hong tam ding hi. Praise the Lord. Jesu tam nading biakna makaite, Pharisee-te, a kilawm mi tampi tak om napi, amah lungsim takpi tawh a lunggulh siahdongpa, mimawh a kituat mipa inn ah tam ding pen Jesu in na khentat hi. Halleluiah. Tun mite munah bangmah hi kei mah ni, tualniam kisa mah ni, bangmah lo bangin a kingaihsun kha mah ni. Ahi zong na nuntakna sung pan Jesu in na lunggulh naknak leh tua lungtang sungah Jesu in mun hong la ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. A lina, a lina le a tawpna. Bang gen ning hiam cih leh, Lungdamna Johan a lian 5 a neu 1 pan 18 sungah a kimu thei Bethzatha bual ah damsakna tua gen lai ding hi hang. Tua Bethzatha bual ah bang thu hong piang zel hiam cih leh, kum khat khatvei Pasian vantung mite hong kumsuk in tua bualtui hong lok hi. Tua bualtui hong lawh takteh a hun lap a a kidiah masa penpen hong dam hi. Mi tampi takin ah tua Bethzatha bualtui ah damna lunggulh a, mittaw, khebai, phak natna a tuamtuam damlohna tawh hong lum phengphang in ah bualtui khatvei hong kilawh ding, hong bali thu dan pungsan a khat bekin ngah thei hi mawk ahi ve. Tua pen ngak citak ngak, tuate lakah kum 38 a ngak khinpa Jesu in ah va pai in ah na hopih hi. Tua pa pen kum tampi tak bualtui kilawh ding ngak cih pen Jesu in thei ahih manin hopih phei a, lawm aw, na dam nuam hiam? Halleluiah. Tuni zong na nuntakna sungah Jesu in na dam nuam hiam ci-in hong dong hi. Damna i cih pen maitak lungsim damna, pumpi damna, kha damna. Pasian in na a sep takteh a hoih zaw deuh ci-in sem lo, a hoih pen in a sem i Topa hi. Halleluiah. Topa tukum a hoih zaw deuh inn hong pia in, a hoih zaw deuh mawtaw hi lo, a hoih penpen mah ngen ding hi hang. Nungkum sang ka lawm hoih zaw deuh hong pia in, ka kithuahpih lawm hoih zaw deuh hi lo, a hoih penpen hong pia nuam i Topa hi. Halleluiah. Lawm aw, na dam nuam hiam? A dot phei takteh tua kum 38 pumzaw natna a veipa zong dam nuam mah ing ci suk le kilawm ahi ve. Ahi zong aman bang ci, Topa, hih tengah bualtui kilawh takteh kei hong panpih a hong lawnsuk ding om lo hi ci-in ah mi teng mawhsak ahi ve. Ka mel, a gen nopna, ka mel theite'n hong kon lo. Ka nu le ka pa in zong hong vei lo. Kei tua bualtui ah hong luansuk ding kuamah om lo, tua hangah a dam lo hing, a ci nuam ahi ve. Tua bang paulam zongzong lo dingin ah Jesu in hong hopih takteh Topa dam nuam ing ci suk ziau le kilawm hi. Ahi zong aman bang gen, a dam nop lam gen loin ama problem teng na gen to ahi ve. Tua hang, tua hang hi, tua hang hi, tua hang hi. Sum 5000 na kisam hia kong cih leh, i maw kei maw, na cihcih leh tua thupha in hong taisan thei ve. Kisam ma ngei cih leh cin ken hong pia ziau ding. Gentehna hi ve, 5000 zong nei kei. I gen nopna tuni-in ah hih mipa in ah Jesu in na dam nuam hiam a cih takteh, dam nuam mah ngei Topa ci phei ziau le kilawm napi in, ka vengnu ka vengpa in hong kol lo, ka nu le ka pate in, ka sanggam ka suahpite in hong nusia, kei hong panpih ding om lo ci sese hi. Ahi zong hih lai munah Jesu pen ကျေးဇူးပြုတတ်သောသဘော, migi ahih manin, na hoih a sem Jesu ahih manin, bangzah tak a ama complain na teng gengen ta leh, na phek zial in ah tho in, dam ta teh ci-in Jesu in ah ama kammal a mengthoh in damsak hi. Halleluiah. A gen nopna bulpi in ah hih bualtui kilok ding ngakngak nawn ken, a lokpa tun kei hong tung ta ing a ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kha khanlawh nading khawng ngakngak ding hi loin Jesu tawh kalsuan khawm ding, tua lai munah kha khanlawhna tung ding. Halleluiah. Bang hun ciang kha khanlawhna hong tung tam maw, crusade bawl ni hi lo. Revival start with you. Praise the Lord. Halleluiah. Kha khanlawhna cih pen i sianu i siapa tung kinga lo hi. Kawlgam pan i sap minthangte tung zong kinga lo, nang tungah a kinga ahi ve. Bang hang, nang tawh Jesu om khawm khin ni ven. Halleluiah. Wow, halleluiah. Tuni in ah hih mipa nuntakna i et takteh Jesu in ah na phek zial in dam ta teh. Thu a piak khit takteh hong dam hi. Tua Bethzatha bualtui pen a kilawh ding ngakngak kul nawn lo a, a lokpa pen hong tung a, tua a lawhna pen kum khat khat vei hi nawn lo. Praise the Lord. Every time. Nisimin ah tua Jesu in lok den ta hi. Halleluiah. Hih pawlpi sung nisimin hong lok den ta hen. Innkuan sung Jesu in hong lok den ta hen. I nasepna Jesu in a lamdang takin ah on fire ngiat in thupha hong pia ta hen. Praise the Lord. Tua man tuni in ah bang dinmun ah nang mang na hiam? Tua i gengen lite dinmun ah nang koi ah mang? Na manna koi ah mang cih pen thupi kei. Hong zongpa in ah hong mut, hong zong ding, hong honkhia ding hong pai hi. Halleluiah. Halleluiah. I vekpi in dingto ni guai, i vekpi in dingto ni. Hun a man hi nai lo hi. I vekpi in dingto ding, ken thu ngetsak ding, tua khit takteh i chairman te tawh hun ap kik ding hi hang. Na khutte na lam un la, na khutte na lam un la, mitsi un la, ken thungetna hong neisak ding hi. Kong biak uh Topa, nong itnate lamdang hi. It bang lo, it tak lote hong it in, ngaih bang lote hong ngai in, dawimangpa hong hencipna mawhna sal sung pan kote hong honkhia ding hong pai Topa, na tawh lungdam thu hong ko ung. Nong it luat manin na tapa neihsun nong pia a, Calvary singkhuam tungah migilote na thatsak a, tua sisan a luangkhiate in nangmah lungtang hong sawpsak in, na hehna na thangpaihna khempeuh a ven khit takteh kote ta za hong ngahsak in, gamluah za hong pia Topa, na tawh lungdam thu kong ko hi. Tuni in ka mai omte khempeuh Topa, tua itna hangin a khanglo ta hen. Tua itna in phong ngiat ta hen. Tua itna in nangmah hong it semsemsak ta hen. Tua itna in a khat le khat ki-itsak ta hen. Tua itna in a khat le khat mawhna kimaisak ta hen. Tua itna in a suaktasak in, tua itna bulphuh a Topa, leitung a bei dongin a nungta tengsak ta in. Aksi bangin tangin, Topa, mite tungah khuavak a tan, cih bang a la, mite nuntakna sungah a lim a alte a tungsak, mite nuntakna sungah a sia theite a dalsak, mite nuntakna sungah na hoih a sem nuntakna hong hisak ta in. Kha Siangtho Topa, nangmah baptisena mikim tungah tung ta hen. A lamdang tak nangmah itna hehpihnate hong phawksak den ta in ci-in Jesu min suangin thupha pia in thu kong ngen kong biak uh Topa Pasian. Amen. Lungdam ei le, i chairman pa tawh hun ap kik ni. Dingto lai ni guai, dingto lai ni. Praise and worship team te mai pai leu cin la khat sa ni. Jesu nang mawhsak ding pai lo hi. Tuni-in ah nakpi takin za ahih man ka lungdam mahmah hi. Thanem nawn ken. Lungkia kia nawn ken. Topa mai-ah hangsan in. Topa adingin kalsuan in. Topa adingin mainawt in. Tua ding bek hi sa hi. Halleluiah. Phatna la sa ni in ah, phatna la sak khit ciangin ah, tuni Sia Khup in ah thupha piakna hong neihsak ding hi. nat ciang hong damsak ding a, na nat ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawngkhal hun ciang hong thakhausak ding a, na lungkhamna kuampi khempeuh lametna kongpi suaksak hi. Dahna meipi, amen. Gualzawhna hong pia hi. Tua Topa pahtawi khawm ni, amen. Tua in hong it Jesu, hey, hey. Vangliatna tawh kidim Jesu. Halleluiah. Halleluiah. I pawlkak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat tuak hi. Hey, Jesu kilawm hi. Amen. Halleluiah. Hey. Oh. Hey. Tua Topa tungah lungdam ko dih hi hang. Halleluiah, praise the Lord. Halleluiah, praise the Lord. Hey. Hey, tua in hong it Jesu. Tua in hong it Jesu hi. Halleluiah. Oh, hong damsak pa, hong gualzosak pa, hong suaktasak pa Jesu. Amen. Amen. Oh, shiri-ra-ra. Hey, shiri-ra-ra-ra-ra. Gualzawhna hong pia. Gualzawhna hong pia. Hong damsak pa, hong hatsak pa, hong gualzosak pa. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua in hong it Jesu hi. Tua in hong it Jesu hi. Halleluiah. Tua in hong it Jesu. Tua in hong it Jesu. Halleluiah. Amen. Oh. Amen. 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 Halleluiah. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin, a liangko tung hong puai. Tua in hong it Jesu hi, amen. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang. Halleluiah. Halleluiah, Topa. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin, a liangko tung hong pua hi. Lampi ah bawlsiat thuakin, lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin, a liangko tung hong pua hi. Amen. Topa lungdam ung. Jesu nangmah kote hong puahpuah hong zunzun ding pai na men na min kong phat uh hi. Ka zak kammalte uh Topa hong nuntakpihsak ta in. Na minthan nading mimal kim hong zang ta in. Kha Siangtho aw, kote hong panpih in, hong ompih tawntung in. Nang adingin hong nungtasak in. Nang adingin mai hong nawtsak in. Na hoihna sungah nuam hong sasak in. Kote na hoihna tawh hong khen inla, na hoihna sung mah nuamsak inla, mai nipi nitak ciang hun pha hong pia kik lai ta in. Nangma hoihna tawh hong kalsuanpih a, na min thupina tawh thupha nong piak dingin Jesu min tawh thu kong ngen hi Topa aw. Amen. Thupha piakna. I Topa Pasian in hong maingatin thupha a piakte hong suaksak ta hen. Tuni ZBCM Tulsa pawlpi sunga biakinnpi sunga kikhawm tatkhiatsa mi siangthote khempeuh hi ta lehang, kikhawm zo lo, inn limzang a nasate ahi zong, a cin a vakte ahi zong, pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong khat ciat tungah pawlpi i ngimna in mainawt ni cih ngimna ahih mah bangin hih pawlpi in ah mailam hunah khangto semsem in mai a nawt, Khazih le pawlpi le minam adingin na a sem pawlpi suak a, pawlpi mi khempeuh in a hawh a ciahna uh, a sep a bawlna peuhpeuh uh ah Khazih mi, Khazih teci a kilangsakte a suah theih nadingun i Pa Pasian i itna, Jesu Khazih hehpihna le Kha Siangtho lam mapihna in pawlpi mimal khempeuhte tungah tu le a tawntungin hong kipin hong kho den ta hen.